Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya di channel Kandang Guata. Baik teman-teman, ini ayam saya lagi sakit, lagi pilek, ngorok ya. Saya mau obati. Pertama-tama kita korek-korek dulu tenggorokannya ya teman-teman. Kita ambil bulu ayam, kita masukkan ke mulut, kita korek-korek teman-teman ya. Ini untuk membersihkan lendir-lendir yang ada di dalam tenggorokan ayam teman-teman ya. Nah ini cukup banyak teman-teman ya. Nah kita korek-korek lagi teman-teman. Nah ini masih banyak ya. Nah kita korek-korek, kita bersihkan. Nah, ini masih banyak teman-teman, cukup banyak ya. Pantasan ngorok ya teman-teman. Kita bersihkan lagi tenggorokan ayam, kita korek-korek lagi teman-teman sampai bersih ya teman-teman ya. Masih panjang. Korek-korek lagi teman-teman ya, bersihkan sampai bersih. Ayam saya kena pilek teman-teman ya, ngorok hampir semua ayam saya ya. Masih banyak teman-teman. Usahakan sampai bersih ya, kita bersihkan tenggorokannya. Nah ini sudah cukup teman-teman. Nah terus kita kasih obat herbal ya teman-teman. Obat herbalnya ini ya teman-teman ya, bawang putih ya. Bawang putih ini sangat manjur untuk ayam yang sedang pilek atau ngorok teman-teman ya. Insyaallah satu hari ayam kita itu pulih kembali teman-teman. Nah kita suapi masuk ya teman-teman bawang putihnya. Cukup satu ayam satu siung bawang ya, bawang putih kita kasih ayam tersebut teman-teman. Nah ini sudah cukup teman-teman ya. Mudah-mudahan besok sudah pulih kembali seperti sedia kala. Manjur sekali teman-teman ya, kalau bawang putih ini sangat-sangat bermanfaat bagi ayam. Jadi teman-teman yang ayamnya lagi pilek ngorok, silahkan dikasih saja bawang ya teman-teman. Jangan lupa dikorek-korek dulu baru dikasih bawang teman-teman. Oke, selamat mencoba teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.